Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia lɛr liŋ kɛ thuŋ naath. Ɛ lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr mi tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ca tha̱a̱ŋ nɛnɛ. Mac mi ca yɔt rɛy wec kä Khartoum cɛ nɛy 13 näk. Banɛ rɛy lɛr mi naan ɛn banɛ liŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ rocket mi ca yɔt, mɛn ca yɔt cɛ wä pɛni kä market rɛy wec kä Khartoum ɛn gua̱th ɛmɔ cuɛ naath ti cuɔp kɛ 13 näk kä cuɛ naath ti cuɔp kɛ 100 moc kɛ buɔɔt tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 3 ɛn riɛk ɛmɛ. Ɛn ko̱r mɛ min luɔc jɛ thi̱n kɛ kui̱dɛ ca lar ɛn ɣöö ɛ mal ɛn ca wä lat kä Sudan kiɛ kä Saudi Arabia kɛnɛ mɛrkɛmɛ ca lar ɣöö kɛnɛ wä kɛ gua̱thdɛ. Kä cu tuɔɔk ni ɣöö ca market kä Mayo kä Khartoum kä South Khartoum cua jɛ bok. Kä cua guɔ̱ɔ̱rɛ mec ti cuali artillery ni kiɛ mec ti di̱t ti cua duac na kiɛ ti ca duac rɛy wec. Kä cua tekɛ riɛth nhiali ti ci bok bä ɛn wi̱ni. Ca lat ni ɣöö ɛn pek nɛɛni diaal tin ca näk rɛy ko̱r Sudan cop kɛ 383. Kä lat jɛn ɣöö ciɛ jɛn pekdiɛn naath tin ci li̱w ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mi naan ji̱ tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ŋäc kɔn ɣöö ko̱r ɛŋu la no̱o̱ŋ ɛmɔ, kɛ rik in kiɛ la no̱o̱ŋ ɛmɔ, kɛ rik ɛ tɔ̱ kɛ rik in kɔn in go̱r ɣöö dee guic. A wa ko̱r cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ gua̱thdan ɛn cual kɛn ɣöö i̱ te civilian thi̱n kiɛ ji̱ wec cɛ kɛ ko̱r rɛy rɛɛk ŋot na ŋot kɛ thi̱n. Ɛn mec ti ca duec ti a wa kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ci cɛ kɛ mec ti kɔn ko kɛ kɛn ni̱n ti ti na rɛy malä lo̱ lat kɛ mal go̱r kɛ mal kamdiɛn. Ca lat ɣöö ko ci mal cɛ kɛn ɛ kɛn kɛ gua̱thdɛ wa cua ko̱r yɔa i̱ loc thi̱n rɛy wec kä Sudan. Jɛn kum yɛn ku yɛn lɛ nɛn gua̱th mɛn tämɛ kɛ cäŋ a 3 ɛ pay wee ca nɛy 13 ca kɛ näk kä ca nɛy ti cop kɛ 100 ca muc kɛ buɔɔt. Kä wä nɛmɛ tuɔɔk ni kä market kä ruarɛ kiɛ gua̱thdan kɔk a kuak thi̱n. Thilɛ gua̱th dɔ̱diɛn. Jɛn ca yɔ ŋa̱c ɣöö to ca piŋ nɛn kɔn i̱ tɛth niɛn ca kɛ lat kä ca nɛy kɔn tekɛ buɔɔt ca jɛ lat. Wanɛ dee kɔn la luaak cɛ kɛ ji̱ humanitarian a wa thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä kɛ rɛy wec kä dee kɛn kuän dee kɛn ɛ thop kiɛ dee kɛn nɛy kɔn a muc kɛ buɔɔt dee kɛn kɛ wä luäk kɛ wal. Kɛ ɣöö ko̱r ŋot ɛ wee kɛ mi wee thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ni ji̱ kɛ ɣöö dee mal derɛ ben ɛnɔ. Nɛmɛ jɛn lɛ di yɛn liŋ nɛmɛ kɛ kui̱ wec ɛn cuali Sudan kä Khartoum kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ni kɛ pay ŋuan jɛn ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ jɛ cu mɛn tämɛ ŋotdɛ ti kɛn thi̱n ci kɛn go̱r ɛ no̱o̱ŋ kɛn mal. Nɛmɛ jɛn dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel kɛ ɣöö go̱r ɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kiɛ go̱r ɛ bi subscribe. Ni ci lɔc na tɛth kɛ ɣöö cia ruac mi cia jɛ liŋ bia tekɛ mal.